Tervist! Eriti tüdrukutele, sest kogu kultuuriloo, kirjandusloo, ajaloo jooksul on rohkemgi kui poisid tundnud tänase teema vastu huvi tüdrukud. See on päris kummaline, aga robotitest ajaloos ja meie kultuuriloos on kirjutanud rohkem naiskirjanikud. Päris põnev, eks ole. Ja minu isiklik huvi ja mõtlemisajend hakkasid robotid olema seoses tööhõivega, kui väljenduda bürokraatlikus keeles. Olid ajad, kui selleks, et teha heina, panna kartul maha, võtta kartul üles, lõigata vilja, kuivatada vilja, peksta rehte ja üldse teha kõiki suuremaid töid, siis tuli kokku kogu küla. Need ei olnud talgud, see oli elulaad. Praegusel hetkel heal juhul veel ühel suurel kombainil, traktoril on juht, aga pigem uuel ajal ei ole isegi sellel juhti, ta läheb puldist põllule ja teeb, mida kästakse. Veel enam ta otsustab viimasel ajal juba ka ise, mida ta endal ise teha käsib ja siis ta käsib inimestel seoses sellega leida teine töökoht. Aga missugune? Tehased, lennujuhtimine, autod, kõik on järjest läinud robotite kätte. Biorobotite teema muutus aktuaalseks seoses pandeemiaga. Vandenõuteooriaid levitamata konstateerin fakti, et väga paljud teadlased on veendunud, et meisse nanoosakesi sisaldavaid vaktsiine installides tehti meist vastuvõtuanduriga putukas, kes saab siis omakorda mõjutust üha erinevaid kanaleid pidi lisatavatest nanoosakestest, mis siis vastavad nendele, mis meie sees juba on. Asi ei ole üldse dramaatiline, sellepärast et õigupoolest on ka paljude arheoloogide, antropoloogide harrastatav, arendatav, uuritav ja üha kinnitusi leidev teooria, et inimene kui nähtus ongi biorobot. Inimene tervikuna on toodud meie kaksikplaneet Nibiirult planeedile Gaia monatoomset kulda kaevandama. Kõigepealt klooniti ebasobivad mudelid nagu siis Sfinksi ja Kentauri tüüpi katsetused. Selgus, et kõige parem mudel oli Adam, golem, seesama esimene inimene, kelle Jumal lõi ja maa peale orjaks tõi. Mis puutub Eedeni aiast välja ajamise legendi, ka see on põhjendatud teadlaste poolt sellega, et avastati, et Eedeni aias ehk siis koduplaneedil edasi-tagasi voorimise asemel on palju soodsam panna biorobotid ise sigima ja ta lõi naise, Eeva, Aadama küljeluust ehk siis samasuguse DNA baasiga, aga üks on X ja teine on Y ja siin me oleme. Biorobotitega selle teooria järgi on umbes sama asi nagu narkomaaniaga. Kui narkomaan endale tunnistab, et tal on probleem, siis algab tervenemine. Kui biorobot teab,
et ta haldab endale antud maist masinat, kere, siis ta hoolitseb selle eest äkki isegi peaaegu sama hästi kui auto eest ja ühtlasi on tal sel juhul võimalik tegeleda asjadega holistiliselt ehk siis ihu, hinge ja vaimu ühtsuse tunnetamine algab sellest, kui inimene annab endale aru oma päritolust. Legendi sellest omakorda kinnitavad erinevate rahvaste eeposed ja müüdid, mis on ühesugused. Kuidas saavad olla Mongoolia ja näiteks Mehhiko legendid ühesugused, aga sellepärast, et nad ei ole legendid, see on ajalugu. Biorobotid kirjanduses ja kunstis me ei pane ka nüüd oma pealkirja lõppu punkti, ammugi mitte jutumärke, seltsimehed. Ühtlasi bio on sellepärast meil sulgudes, et sel moel on võimalik kirjutada ühe korraga 2 sõna. Paber kokku hoitud jälle. Me paneme kirja vahemärgid ja kokku lahkud. Sinu jaoks jättis õppematerjali autor paberi teise külje. Siia sünnib sinu tekst oma suhtumisest robotitesse. Sa võid kirjutada portreeloo oma kodus olevast robottolmuimejast. Sa võid kirjutada sellest, missuguseid väga inimesega sarnanevaid roboteid praegusel ajal toodetakse seltsilisteks, teenijateks, abikaasadeks. Sa võid kirjutada lendavatest robotitest ehk siis droonidest, mida meid on hoolikalt nüüdseks stresseeritud kartma. Sa võid kirjutada väga lihtsatest robotitest, pesumasin su kodus või siis raudteetõkkepuu. Kõige hullem robot, õigemini robotite pesa, millest sa võid kirjutada, on su enda mobiiltelefon või arvuti. Millist äppi iganes sa näpid, see äpp viib sind absoluutselt sügavuti robotite sekka. Kuidas teavad Shane, Amazon, Temu sulle pidevalt pakkuda seda, toda ja kolmandat? Kui sa oled sealt keskkonnast ostnud, robotid arutlevad omavahel ja pakuvad kõigepealt mõnevõrra totakal kombel seda, mida sa oled juba ostnud. Aga seejärel nad arendavad edasi oma analüüsi ja sünteesi, nad teavad sinu maitset, nad teavad sinu eelistusi ja nad hakkavad analoogseid samas stiilis ja laadis esemeid sulle ette lükkama. Ja sina nagu hüpnoosis voamadu allud ja tellid ja ostad raha eest, mida sul ei ole, asju, mida sul ei ole vaja, kuni sa ei mahu oma enese maailma ega anna endale aru, et seda tegid sinuga robotid. Palju õnne! Niisiis, toas askeldab robot, tolmuimeja, kõik 3 sõna kirjutame kokku. Tolmuimeja on termin ja tema eriliik robot, tolmuimeja, pikk liitsõna valmis. Koma, kohvi, sidekriips ja pesumasinad kokku. Seega on sul siin nüüd reas kohvimasinad ja pesumasinad ning kliimaseade 1 sõna, koma. Õues niidukid ja valgustid. Kombinatsiooni nii et puhul saad sina valida, kas sa soovid panna kombinatsioonis 1 koma enne nii või enne et sõna. Seega on 2 varianti, valgustid nii, koma, et või siis valgustid nii, koma, et
üks koma kahe sõna peale. Robotitest on saanud pereliikmed kokku. Nimetame ligimest, armas vanamoodne sõna, endisaegne selline, biorobotiks, kes on segi süstitud ja sassi triibutatud. Me jätame need sõnad lahku sellepärast, et see siin on tegevus. Kui me kirjutaksime need kokku, siis me saavutaksime kaks üsna kurba omadussõna. Segisüstitud või segisüstinud ja siis sassi triibutatud või sassi triibutanud on kokku kirjutatuna omadussõna. Ega juurdle ja ning ega või nende ette ka robotite ruulimise ajastul, ei käi. Ega juurdle, kuidas on lood meie endiga. Faktiliselt on asi lihtne. Koolon, liitlause teine pool, selgitab, mida väidab esimene pool. Pärast koolonit tuleb meile siis väide, robot on inimese tahtele alluv tehistegelane. Me paneme siia poolitusmärgi rea lõppu. Tehis kui poolik sõna, sõnast tehislik ei saa kuidagi olla üksinda. Tehistegelane kui isiksus on nii lahustunud, et allub teisele inimesele, on ta biorobot, karmimalt öeldes biomass. Mitte keegi meist enda kohta seda iial ei arva, aga sõprade hulgas see või teine on järjest veidram, järelikult on ta segi süstitud biomass. Ei ole ilus. Aga samas väga kaunis kujund või midagi. Nii siis, jaa, see on pisikene liitsõna. Me kirjutame jaa, ohoo kokku ja lisame sinna sabasse komakese. Niisiis, jaa, kui inimene allub robotitele, siis ta on telefonis, mõttekriips, fakt ka. Ükskõik, kas sa mõtled hiinlaste TikTokis või sa askeldad Instas, metamaastikul, YouTube'led, igal juhul oled sa robotite perekonnas. Varajane robot, seda materjali uurides ja sinu jaoks kokku pannes, üllatusin mina ka. Varajane robot kui taevane sekkumine, ilma komata võrdlev kui, on kirjas juba piiblis. Ezekiel 37 jutustab elustuvatest kontidest. Piibel, Koraan, Talmud, niisugused toorad, uued testamendid, vanad testamendid on ilma jutumärkideta ja elustuvaid konte toodab inimkond praegu hoolsasti juurde. Leidnud dinosaurused DNA on temal ju vaja teatavasti kohe hakata neid taas elustama. Kust kohast võetakse sellised asjad nagu Jurassic Park ja teised näiliselt utoopiad? Sõbrad, need võetakse laboratooriumist, kus teadlased teevad seda praegu just. Niisiis elustuvad kondid. Teisena ilmutavad end Iliase Kreeka eepose, paneme nüüd jutumärkidesse küll. Meie Kalevipoeg saab alati oma jutumärgid, Ilias saab ka. Iliase kolmejalgsed, üks sõna
ise navigeerivad, üks sõna, lauad. See on nagu Bolti ja Wolti paki ja siis toidurobot, mis võtab nüüd ära ka tudengitelt ja muidu tublidelt poistelt võimaluse jalgrattaga viia kraam kohale. Seal on ka robot. Jee. Ajaliini, üks sõna. Kolmas on kunstnik Pygmalioni Galatea, koma, elluärkav, üks sõna, skulptuur, koma, kes inspireeris ka George Bernard Shaw. Shaw'd meil on endiselt ainult initsiaalide kui lühendite järel punktid, teistel lühenditel ei ole, aga initsiaalide järel veel on punktid, muidu ei saa üldse aru, millest jutt. Ja Shaw ülakooma D tuleneb sellest, et me kirjutame ja hääldame erinevalt. Sa ei saa panna teisiti käände lõppu selle perekonnanime otsa. Ning Alan J. Lernerit muusikali Minu veetlev leedi jutumärkide sees kirjutama. Eks selles muusikalis, nii nagu ka Shaw teoses Pygmalion, võrreldi seda lihtsat tüdrukut, Elizat, just elluärkava Galateaga, kes muutus teose dünaamika käigus hoopis kellekski teiseks. Ja meie põlvkondade silme ees on ta Audrey Hepburnina, Judy Andrewsi häälega. Võt sulle Pygmalion. Esimene sajand punkt, siis saame esimese. Esimene sajand kandis kultuurilukku üks sõna, Lucian of Samosata, ja me paneme selle kindla peale jutumärkidesse, see on raamatu nimi. Kui ta on eestikeelse teksti sees, siis ka sellisel juhul, kui see sõna ei ole tõlgitud, ikka eesti keeles algavad jutumärgid alt. Ning lisandas juudi legendi savist voolitud Aadam. See savist voolitud võib meil olla nii koos kui lahus, kuidas iganes see lisandumine sulle endale rohkem meeldib. Kirjuta kokku või lahku, saab savist voolitud Aadam. Igal juhul on iga rahva, iga kontinendi loomisloos, teogeneesis. Põnev. Nii on. Aadam, koma, kellelaadne üks sõna leidub ka Koraanis. Kirjandusse tõi robotilaadse üks sõna, robotilaadse tegelase, nagu öeldud, naiskirjanik Mary Shelley, koma, kelle doktor Frankenstein loob inimesekese. Ladina keeles on meil inimene homo ja homunculus ongi inimesekene. Inimesekese, koma, kes läheb loomulikult üle käte, pigem jätame lahku selle üle käte, sest ta läheb üle käte. Kui väga tahad, siis võid üle käte ka kokku kirjutada, pigem jäta lahku, kui võid. Üle käte, koma, sest selleta ei tekiks kirjandusteose üks sõna, süžeed, koma, pinget, koma, dünaamikat ega puenti, koma, lahendust ja moraali, ja siis ei ole raamatut ka. Aga on. Ja see kõik, mis kõige hullem, teostub, materialiseerub ja realiseerub praeguses maailmas. Hoffmanni
1816. paneme punkti, saame järgarvu aastal kirjeldatud elusuurune üks sõna. Laulev nukk ei ole tänapäeval üks sõna enam, ei ulme, fantastika ega košmaar. Ei, sa võid selliseid leida täiskasvanute mänguasjade poes. Üha sagedamini jõukad inimesed võimaldavad endale inimese sarnase rääkiva, vastava, sooja, hästi käituva roboti kaaslaseks igas mõttes. Ja ei ole ta meil siis košmaar, vaid igapäevane üks sõna, nähtus ja tehtus. Mõttekriips, parafraas, üks sõna. Parafraas on tsitaadi ja refereeringu sugulane, ehk siis me viitame otseselt mõnele klassikule. Antud juhul siis parafraas Lauri Saatpalu laulusõnalise üks sõna, luuleraamatu üks sõna kaanelt. See on Lauri Saatpalu raamatu pealkiri Nähtused ja tehtused. Seesuguseid üks sõna on täis nii laste kui täiskasvanute, nii kui ka ilma komata, kui nii laste kui täiskasvanute mänguasjade üks sõna, kauplused. Täispuhutavad nukud on vaestele. Tõelised tegijad ostavad roboti. Piltlikult öeldes lilli kastma. Ning nad asendavad hiinlaste ja Elon Muski tahtel järjest kõik seni inimeste täidetud ametikohad üks sõna. Inimeste täidetud ametikohti robotitega täites on tunnistanud ka Elon Musk, et tal on nii mõnelgi korral nii Teslas kui SpaceXis ta enese meeskonna loodud robotid mõnevõrra mässu korraldanud ja lappama läinud. Aga see, sõbrad, on alles algus. Ellis kirjeldas aastal 1868 pedaalidega tegelast teoses Preeria udumees. Udumees on üks sõna, raamatu pealkiri igal sajandil on jutumärkide sees. Preeria udumees, mistõttu üks sõna, Rain Rannu stuudio California. Stuudiod ei ole jutumärkides. California esimese filmi Ükssarvik, üks sõna jutumärkide sees. Startupist, isesõitvast, jalgrattast kokku on saanud tänaseks tänavapildi üks sõna, nuhtlus, ja filmistuudio üks sõna, seni viimase soorituse uus raha, jutumärkide sees. Tootmistseh üks sõna kui maiuspala, kokku või lõks investoritele, ehk siis ükssarvikus oma isesõitva jalgrattaideed igas suunas pitchinud tugeva peega. Noor Kalmet on nüüdseks ehitanud oma tsehhi, mis toodabki neid jalgrattaid, ja Piusi venna mängitud krüptoärimees, kes saab üleöö 50 miljonit, suudab selle 50 miljonit Miamis ohtra punaveini abiga nii valesti investeerida, et nädal ja läinud see 50 miljonit. Arvake ära, kas krüptomaastikul
hallates teie miljoneid, on mängus robotid. Ahaa, tasub nendega hästi läbi saada, eks ole. Lyman Frank Braun kirjutas 1907. aastal romaani Ozma ja Oz. Seal on jutumärgid ümber ja sealt see meie võlur Oz teekonda tänasesse päeva alustas. Tegelaseks inimkujulise üks sõna humanoidroboti kokku. Järgmine seesugune üks sõna kurja kuulutav kokku. Karakter on Selma Lagerlöfi loomingus. Teos, mida kohustusliku kirjanduse rajal püsiv seltskond on lugenud või siis filmidena vaadanud, on Nils Holgersson ehk siis pisikene mehike, härjapõlvik, kes hanedega koos ei tea miks, ei tea kuhu, ei tea mida tegema lendab. Selma Lagerlöf, äärmiselt peene inspiratsiooniga autor, on kirjutanud eelmise sajandi alguses robotitest. Selline tüdruk. Karel Čapek, Tšehh, eks ole, pühendas 1920. aastal juba kogu raamatu Rurr jutumärkide sees. Vahepeal muutunud kirjavahemärgid on ära võtnud sealt lühendipunktid, mis ei näe üldse tore välja. Sel ajal, kui Eestis lavastati etendus Rurr, oli tal veel punktid, enam ei ole. Tõlke paneme, õigemini siis selgituse, mis lühend on, paneme sulgude sisse. Niisiis Rurr jutumärkides ilma punktideta ja selgitav pikk variant sulgudes Rossums Universal Robots sulud kinni. Tehistegelastele üks sõna, kes on valmistatud orgaanilisest materjalist ning need inimtehtud üks sõna, teenrid, kes kasvavad meistril mõistagi üle pea, arenevad ühtaegu üks sõna nii armastusvõimeliseks kokku, kui ka hoiatavad inimkonda industrialiseerumise ja militariseerumise eest. Kui me vaatame seda aastaarvu 1920, siis samal ajal, kui kirjeldas Čapek roboteid, kirjutas Nabokov Lolita, mille hiilgeajad praegu Sugar Daddy'de hooajal alles rokivad. Veel enam, Orwell kirjutas samal ajal raamatu 1984. See oli üks seltskond fenomenaalseid prohvetlikke kirjanike geeniusi. Kailit nende hulgas. Jah, sõna robot jutumärkide sees on meil sõna nagu sõna. Sõna robot autor on Kareli kunstnikust vend Joseph. Kõik jääb peresse. Nii hästi. Sealt on välja kasvanud kõik selle sõna tuletamised ja laiendamised, kaasa arvatud võib-olla nii kokku kui lahku kirjutatud Isaac Asimovi raamatu Robootika 3 seadust. Raamatu nimi jutumärkides, eesti keeles algavad jutumärgid alt. Robootika 3 seadust, pealkirjast üks sõna, enam-vähem kokku iga kooli huvialaringide kõik 3 sõna kokku, valimikku jõudnud harrastus. See
sõna robootika, nii siis on ristiisa Asimovi saavutus. Juhin tähelepanu, et see õppematerjal on just nii pikk, nagu saab olema sinu riigieksami kirjand. Ta on üles ehitatud nii, nagu hakkab olema ka sinu kirjand, sissejuhatus, teemaarendus, lõppsõna. Ja teemaarenduses kirjutad sina eksami vihikus pakutud tsitaatidest ühe. Mina valisin oma kirjandisse tsitaadi Vikipeediast ingliskeelsest, sest eestikeelne on pehmelt öeldes auklik, ja tõlkisin ta ise ära. Robot ei tõlkinud, mu rutter tõlkis. Tulemus on õudne, aga tänu tõlkimisele ma sain aru ka, millest jutt käib. Niisiis, biorobot, Evangelion, fantoom, need on sünonüümid, üllatus, üllatus, on oma sünniloo üks sõna poolest Vikipeedias sõnastatud sedasi, jutumärgid algavad. Hoiatan, see ei ole nõrkadele, see on päris kole. Niisiis, biorobootika on interdistsiplinaarne kokku teadus, mis kombineerib biomeditsiinilise inseneeria, küberneetika ja robootika, et arendada uusi tehnoloogiaid, mis ühendavad bioloogia mehaaniliste süsteemidega, mis loovad eeldused efektiivsemaks kommunikatsiooniks, ületavad geneetilise informatsiooni ja loovad bioloogilisi süsteeme, imiteerivad masinad, jutumärgid kinni. Tänu sellele, et mul on tuttavate hulgas isa ja poeg Deniss ja Arseni Tsõro, kes on 3D printinud seesuguseid bioonilisi proteese. Ma evisin, mul oli eelteadmine, millest jutt käib. Antud juhul on siis jutuks niisugused bioonilised kehaosad või siis terved inimlaadsed tooted, kes võtavad päris inimese kehalt üle inimgeneetilise info, mis tähendab, et uue põlvkonna proteesid, jalad, käed, kahjuks aju ei ole komplektis, aga muu stuff on olemas. Nad kuuletuvad inimajule, ehk siis see protees liigub inimese tahtel, mitte ainult sellepärast, et inimene liigutab proteesi. Ja kui nüüd oletame, et rikkur paneb Ferrariga üle nipli, satub ratastooli, siis on tal võimalik endale soetada oma geneetikaga kooskõlas eksoprotees, endast väljaspool olev protees. Ta piltlikult öeldes istub robotile sülle, robot võtab temaga staabiga ühendust ja hakkab asendama tema puuduvat motoorikat. See kõlab väga muinasjutulaadselt, aga maailmas juba on niisugused robotid liikvel, ka mõttejõuga töötavad. Nii et inimesed, olge valvsad ja kaaluge hoolega, kas ja kes teid liigutab. Päris creepy, oi. Masinate järel sulgusid meil loomulikult siis jutumärgid ja teksti autor teeb niiviisi, nagu sina
kirjutades oma lõpukirjandit või üldse iga oma teksti, sissejuhatus ja lõppsõna on omavahel kaksikvennad. Põhimõtteliselt kirjutavad ka sinu teksti sissejuhatus ja lõppsõna samast asjast. Sa jõuad tagasi oma teksti raamistades sellesse kohta, kus sinu arutelu algas. Antud juhul siis vaata nüüd peeglisse, inimene. Inimene on üte, see, keda kõnetatakse. Vaata nüüd peeglisse, inimene. Kas sina võid kindlalt väita, et oled ise mõtlev, see võib olla nii kokku kui lahku, ise mõtlev, loov, otsustav ja tegutsev olend või oled ehk salakesi kiibistatud ning endale teadmata orjastatud ja kaugjuhitav üks sõna. Kui me räägime, et meid järjest muudetakse robotlikuks biomassiks, ajupestud siloks, ütleme siis otse, mitte keegi meist ei taha ju olla see, kelle kohta niisugune väide käib. Õnneks on sinul paberi teine külg, kuhu kirjutada tekst, mis tõestab, et sina oled inimene. Ole hoitud.